Чӑваш Енри вунӑ ытла районта акана тухнӑ. Уй-хир ӗҫӗ мӗнле пыни ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов асӑрхасах тӑрать. Хальхинче вӑл Красноармейскипе Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Халӗ те кирек хӑҫан та ӗмӗр-ӗмӗрех. Трак тӑрӑхӗнчи Таябинка хуҫалӑхра ҫуракине яланах кӗлӗрен пуҫлаҫҫӗ. Ака-суха ӗҫне вӑхӑтлӑ туса ирттерсе ӑнӑҫлӑ тухӑҫ илмешкӗн Турӑран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Унтан пачӑшкӑ акана тухакан ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене пил парса тухать. Ҫакӑн усси куҫкӗрет. Кашни ҫур аки пуҫламассерен, кайран кӗркунне ҫитсессӗн уборка пуҫласассӑн вара эпир ҫавӑн пек пуҫтарӑнса пачӑшкасенчен пехиллепӗр. Вара чӑнах та ӗҫсем кал-кал пыраҫ. Пӗр такӑнмасӑр лайӑх ӗҫлесе пӗтеретпӗр. И ҫавна курах кайран та тухӑҫӗ те пысӑк. И мӗн каласшӑн, пирӗн ҫак уйра ӗҫленӗ чухне пӗрремӗш вӑл ҫын сывлӑхӗ. Ҫак ҫын сывлӑхне упраса пымашкӑн пехил илни вӑл япӑх япала мар тесе каласшӑн. Таябинкӑра кӗрхисене 2100 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫурхи ӗҫсене вара 3500 гектар ҫинче туса ирттермелле. Хуҫалӑхра кӑҫалхи пӗрремӗш тырра Сергей Артамонов министр акрӗ. Тырри ӑнса пултӑр, хамӑр тӑрӑшсан, Турри пулӑшсан, кӑҫал Турӑ пиллесе патӑр. Тупӑшӗ пысӑк пулать. Йӑлана кӗнӗ тыр-пулсӑр пуҫне кунта ытти ҫӗршыва сутас тӗллевпе энеспе горчица та ӳстереҫҫӗ. Чӑваш Еншӗн ку ҫӗнӗлӗх тесен те юрать. Аталанакан хуҫалӑх патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курса техника паркне те ҫӗнетсех пырать. Кӑҫал кӑна тӑватӑ ҫӗнӗ комбайн туяннӑ. Иккӗшӗ вӑл агрос, тепӗр иккӗшӗ класс. Вӑл укҫа ҫине куҫарсассӑн питӗ, питӗ пысӑк. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫелкӑсем, ытти техникӑсем, тракторсем, виҫӗ ҫӗнӗ трактор илтӗмӗр эпир, чешский импортный тракторсем. Ҫуракине тухса ӗҫлемешкӗн пирӗн пурте хатӗр. Удобрени илнӗ чухне эпир ӑна кӗркуннех хатӗрлесе варатпӑр. Бензин, топливо, запчастьсем пурте хатӗр. Вӑрмар районӗнчи Геннадий Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗрет. Кӗрхи тулла апатлантарнипе пӗрлех кунта ҫурхисене акма пуҫӑннӑ. Ҫӗр нӳрӗ тӑнипе усӑ курса 700 гектар ҫинче урпапа тулӑ акса хӑвармалла. Тепӗр 150 гектар ҫӗрулми лартмалла. Фермер лайӑх тухӑҫ илес тесен ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшмаллине калать. Кӑҫал хуҫалӑх виҫӗ хӑватлӑ машинпа пуянланнӑ. Ҫак ҫӗрулми лартакан техника, сӑмахран, 7 миллион тенкӗ тӑрать. Электроника тытӑмӗпе автоматизациленӗскер харӑсах пилӗк ӗҫ тӑвать. Ку сажалка хыҫҫӑн тек ана ҫине кӗмелле мар ӗҫлеме. Только кӑларма каймалла. Геннадий Николаевич техника ҫӗнетнипе пӗрлех унпа ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑк специалистсем кирлине калать. Ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑру улшӑнмасан ялсенче ҫӗр ӗҫӗнче самай йывӑр пулӗ. Хальхи вӑхӑтра кадрсем ҫитсе пыраҫ, но малалла но йывӑрланса пырать. Ватӑлса пыраҫҫӗ трактористсем, механизаторсем. Ну, шанса тӑратпӑр, что ҫамрӑксем хуларан килеҫ, ялти ҫамрӑксем тесе. Ӗҫлеме пӗтӗм услови пур, ӗҫ укҫи те, ну, и пурӑнма та ялта халь хуларинчен пӗртте начар мар. Агропромышленноҫ комплексӗнче ҫамрӑк специалистсем ҫитменни халӗ кашни районтах палӑрать. Ку ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе ял хуҫалӑх министерствипе фермерсем кӑна мар, вырӑнти пуҫлӑхсем те ӗҫлесен аван. Паллах, ял хуҫалӑх университечӗпе тоже ӗҫлемелле, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ун пирки чӑнах та паянах шутламалла. Пушӑ ҫӗрсем юлаҫҫи кӑҫал пур-и? Пирӗн районта усӑ курман ҫӗрсем паянхи куна 1800 гектар пулнӑ. 800 гектарне пӗр уже межевать туса хатӗрлетпӗр. Пӗтӗмпе илсен, кӗрхи культурӑсемпе илсен, 22 000 гектарсенче пирӗн пӗтӗм культурӑсем вырнаҫаҫҫӗ кӑҫалхи ҫул. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан процент ҫур ытларах. Ҫак ӗҫсене туса пӗтерме удобренисем те ытларах кӑҫалхи ҫул илнӗ. Техника та нумайрах туяннӑ кӑҫалхи ҫул. Вӑрлӑхсемпе хатӗр. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтра ҫак ҫураки ӗҫӗсене ӗҫлеме палӑртатпӑр. Республикӑра вара ҫурхи культурӑсене 290 пин гектар ҫинче акса лартса хӑвармалла. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ эрне каярах акма тухрӑмӑр эпир. Пӗлтӗр март вӗҫӗнче акма тухнӑччӗ, кӑҫал апрель ҫурринче. Пурте куртӑмӑр, юр хӑвӑрт кайса пӗтрӗ, ҫӗр айне анса кайрӗ, ҫӗр чӗтрӗ те пӗр ӗнтӗ. Паянхи кун ҫӗрте ну, нӳрӗк нумай тесе калаймастӑн. И ҫавӑнпа ҫак кӗске вӑхӑтра акаҫӑсене икӗ эрне хушшинче, 21 кун хушшинче туса пӗтерме тӑрӑшмалла. Кайран уже типпе юлас хӑрушлӑх пур пӑртак. Министр сӑмахӗпе, ака-суха ӗҫӗнче халӗ пысӑк чӑрмавсем ҫук. Хуҫалӑхсене вӑрлӑхпа, им-ҫампа, техникӑпа тата ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсемпе туллин тивӗҫтернӗ. Ҫанталӑк кунне парсан палӑртнине вӑхӑтра вӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.